Mauliate ma dison na ro hami sian STM Luat on, ala boi hami do mangatampak do dongan natuatua. Jadi pe so sahat atau sahat sampe hami asa hamu mangajarhon angka dongan na marsitaonon. Pasahat tu natuatua. Jadi mauliate ma di hita natuatua na adong di Tamoreda on, asa rap masuk hita. Molo tung adong dope na di luar, ro ma amang, ro ma amang. Nah, masuk hita, masuk. Jadi andorang so mandok hata hita, asa jumolo hita marende ate. Da? Jadi adong pe musik nangkin? Parmusik nami. 707 amang. 707. Jadi hagogoon dohot apul-apul do dilehon Tuhan i tu hita, tanda ma. Hagogoon dohot apul-apul do dilehon Tuhan i tu hita. Ganup ari ahu ditogu-togu, ganup tingki diondingi ahu. Ganup ari ahu ditogu-togu, ganup tingki diondingi ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Ro marsorin arsak las ni roha, haporseaonku dipataha. Ro marsorin arsak las ni roha, haporseaonku dipataha. Jumolo hita martamiang, martamiang ma hita. Marunduk dohot serep ni roha do hami ale Amang na basa. Dison ro hami natuatua ni huta dohot STM Rorinata Tamora Elok. I ma na pasahathon hata apul-apul manang soso-soso tu amanami dohot tu sude keluarga naung jumolo tininggalhon ni inanami on. Ale Amang na basa, ndang tardok hami hata molo sian rohanami sandiri do na laho pangasahononnami. Alai ro ma hami marsomba tu adopanmu ale Amang, asa ajar-ajari hami. Lobian ma tahe Amang di keluarga ni Amang Manalu saluhutna rap dohot ianakhonna. Ndang tarbahas so bonsa rohanasida di parsirangan ni daging sian inanami on. Alai pos rohanami ale Amang. Ho ma na mandongani keluarga on. Apuli keluarga on. Lehon apul-apulmu na sumurung i tu nasida. Asa anggiat di pudi-pudian ni inanami on tu sude keluarga rap dohot ianakhon nasida ma. Boi marlas ni roha nasida. Jala diboto nasida ma manghamauliatehon aha pe na masa na pinasonggotmu nuaeng di tonga-tonga ni keluarga nasida on. Asa tongtong nasida sidok mauliate tu adopanmu. Pos rohanami ale Amang. Patoguonmu do haporseaon ni amanami Amang Manalu on. Asa tongtong tu joloan ni ari on boi nasida na marbisuk mamuda-mudai ianakhon nasida. Tuhan, ianakhon inanami on adong dope na sedang di pardalanan. Tongtong huboan hami tu adopanmu. Asa padao ragam ni nasa parmaraan. Asa tolhas borunami pajumpang dison di bagasan hahipason, pajumpang dohot angka keluarga. Pos rohanami Amang, padaoonmu nasa abat-abat, patulus pardalananna. Pos rohanami saluhut, angka na ringkot dope di ngolu siganup ari di keluarga on, tongtong ale amang pasahatonmu i tu nasida. Pardosa na godang do hami ale amang, badia do tutu anggo ho. Molo sesa ma dosanami, asa unang rohanami gabe pangambati angka pasupasu na sipasahatonmu tu hami saluhutna. Mauliate ma Tuhan, disombahon rohanami tu adopanmu marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sombahon hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi, na roha, torop songon i do hita. Ba amang, hata, eh? Ndang pola hata parjolo, ba amang. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, ala dilehon do tu hita hahipason di bagasan sadari on. Hami sian dongan sahuta ni Lae Simadalu, turut berdukacita do hami, Lae. Sude angka holso ni Lae i pasahat hami ma tu Debata. Saleleng on memang berusaha do laho mangubati ito jala bereng matangku setiap hari. Tiga hali mulak marlobi rumah sakit. Jadi sude Lae, songon ito on nunga be malum sahitna i. Pola on sebagai doa tu Debata. Asa marsahat ibana tu siamun Debata. Dihapus ma dosa na tingki di hangoluanna. Songon i ma hata saotik sian hami dongan sahuta. Angka bapak. Eh? Jadi mauliate ma. Nuaeng na sarimatua di amanami Amang Manalu, amang, dison ro do hami sian dongan sahuta. Songon na manugar-nugari hamuna rap dohot STM Rorinata Tamora Elok on. Anggo hami kesaksian-kesaksian do jumolo pardohanonnami tu hamuna. Nga husaksihon hami amang Manalu, halojaonmuna, holong ni rohamuna na paubathon inanami on. Nga marubat loja didok hamu on tu rumah sakit. Holan tu medis ra holan, ndang na huboto na piga hali didok hamu. Suang songon i nang tu rumah sakit angka na asing do. Alai asa boi tahe sehat inanami on, inna rohamuna do. Alai ndang sangkapta amang, sangkap ni Tuhanta do na saut. Alani i so tung gabe marputus asa hamu di paninggalhon ni inanta on. Ingkon tegar rohamuna. Botoonmuna do manghamauliatehon saduri denggan basa ni Tuhanta na ro tu tonga-tonga ni keluargamuna. Sude angka denggan basa do i. Pos ma rohamuna, mungkin angka dalan na uli na denggan do na pinasahat ni Tuhanta di tonga-tonga ni parpunguanmuna. Dibereng hamu ma anggo sahit ni inanta on, molo tabereng do andorang di ngoluna hita, ndang sampe ate hita paida-idahon. Jadi nuaeng nga malo be sahitna, tulus ma langkana. Nang hamu pe tulus ma nang rohamuna paborhathon inanta on ate, amang Manalu. Jadi asa malo hamu tongtong mamuda-mudai on ianakhonmuna. Suang songon i ma nang di inang boru Manullang ate, inang ito. Bisa di ngolum on tongtong dope poda-podamu do anakmu naung mabalu on nuaeng. Nian hansit do inana ho. Gabe jumolo ma parumaenhon asa ahu monding na rohangku. Alai songon i do inang, ndang rohanta, Tuhanta do. Jadi alani i tongtong ma martangiang na gos ma inang. Lam tu tambana ma ganjang ni umurmu, marhahipason tu ate inang da. Jadi untuk si Marton do si Jeffrey. Marton, Jeffrey, molo hubereng hami memang angka anak na burju do hamu, saksihon. Na burju do hamu dohot natua-tua. Iboto hamu do pasangaphon natua-tua. Pos ma roham, Marton, pos roham Jeffrey. Di pudian ni inanta on dapotmu ma angka na uli na denggan i. Alai tongtong unang lupa ho martangiang. Hamauliatehon tu Tuhanta saluhutna. Aha na naeng, aha na ro tu tonga-tonga ni keluarganta on. Jala di angka ulaonmu pasahat tu Tuhanta i, asa Tuhanta na mamasu-masu ulaonmu ate. Jadi sai mangkirap ma Tuhanta sian na dao, manjou sian na jonok, di sirongkap ni badan dohot sirongkap ni tondi ma ate, di pudian ni inanta on ate, amang da. Jadi i ma sidohonon tu hamuna di keluarga besar Manalu. Suang songon i ma nang hamu amang, molo hubereng hami do haredo ni rohamuna na manghobasi. Mulai dung marujung inanta on, hubereng hami do, jauh do hami. Apalagi ma amang Manalu sintua, dihobasi hamuna do saluhutna. Alani i, dijalo Tuhan ma di hamuna bisuk dohot hahipason, dipasupasu ma nang keluargamuna. Jadi i ma sidohonon nami di tongatonga ni parpunguanta di ari on. Nuaeng pe pasahat ma pangkataion on muse tu hamuna STM Rorinata. Botima. Gabe ma jala horas. Ala na sahat tu hita na STM. I ma mauliate pangkataion na hata na boi di tongka suhuton. Sangap ma jo ahu tu dongan sahuta na dosen i dohot. Jala sai tapados ma hita. Inna roha nian. Iba sian Rorinata, manang piga pe hata na boi. Ba tu hamu ma dongan sahuta, manang dongan sahuta na sian Elok, laho pulung angka hata tu hasuhuton. Jadi asa marada si hamu, asa binoto. Ndang uli didok na denggan, alani pinasahat ma sian STM Rorinata na uli parjolo. Jadi mauliate ma. Nunga ma sipasahat sangap hita dohot na dong di Tamora. Sebelum sahat tu hami, adong sian dongan, sian angka inanta manang amanta na mangalehon saotik angka hata togantogan na uli tu hasuhuton. Ulehon hami partingkian tu hamu. Jala hamu. Wah. Sian ina ma jo, sian ina. Ah, sian ina, betul. Jala hamu. Ina, ina. Mauliate ma tutu Tuhanta di pardenggan basa i, tong hita mandok mauliate sude. Dohot asi ni holong ni roha ni Tuhanta hita marpungu, tangkas di parmonding ni inanami Mena Manalu di sadari on. Amang Manalu, ro do hami sian STM Rorinata Tamora Indah Nauli, na mandokkon na dohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni inanami on. Unang pola paundukku roha ni amang. Tangkas do diboto hami, ndang na marnaloja tutu halak amang mamboan inang on marobat tu dia tu dia. Alai ingkon do roha ni Tuhan di ibana sian hita. Pasahat ma amang sude angka denggan dison doli-doli, sude angka holso dohot arsak ni rohamuna, holan Tuhanta do na gabe boi pangondianta. Sai salpu ma tutu amang angka na lungun sian rohanta, sai ro ma silas ni roha tu joloan on. Mauliate ma di Tuhanta. Ah, jadi dilanjut sian dongan amang. Ah, songon i ma. Jadi songon i ma ke dongan na tutur sian Elok. Hanya jo parjolo amang na pangujungi. Torop ma hita sabuju jamuna. Oh. Jadi mauliate ma di punguan na marhundul ni roha. Tarlumobi ma tapasahat tu Tuhan na martingki di lodot hita, i maksud tarlumobi ma tu keluarga besar lae nami Sinamanalu. Rap tutu lae, sian barita mandiri hami dohot holong ni rohamuna na sian Tuhan i tu ina na tahaholongi on, nunga hami tung baen hamu. Alani i do na paingothon hami tu hamu lae nami, ba asa aha pe arsak lungun ni rohamuna Saonari pasahat hamu ma tu Tuhan Debata. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Hami lae, donganmuna sian STM Ro Rinata na uli. Holan hata pituburan do lae na uli pasahat hami tu hamu saonari on. Alai na marpos ni roha do hami, tu Tuhan Debata ma alualuhon hamu, ai Tuhanta Debata do na tau mangapuli roha ni angka na marsak, roha ni angka na tariluilu. Huboto hami do lae, ringgas ni rohamuna tu ulaon, tu pargareja, tu paradaton. Nga ringgas hamu lae ro tu huria i, tu jolo ni Tuhanta i, martambatamba ma tutu. Hamu lam ringgas laho mamuji Tuhanta i. Asa di balik ni saluhutna tu laho ni Tuhan ma angka silas ni roha tu keluarga besar laenami Sinanauli. Jadi tu angka ianakhonnami, dua nai na so mangoli. Molo sai pardagingon do i angka ianakhonnami na so mangoli on, tangkas ra lungun do. Alai ingkon marpos ni roha do hamu, ate laengku, angka na lajang, berdoa sama Tuhan. Inilah yang terbaik untuk mama kita. Saya yakin, kami dengar dari satu sahuta sian angka dongan na adong di huta on, memang kalian patut dicontoh. Dan saya buktikan itu memang pada saat ini. Justru itu, buktikanlah nanti ke depannya. Jangan hanya sekarang. Di depannya nanti, di belakang mama ini, setelah kita sampaikan nanti kita kebumikan, itu yang perlu kami lihat. Dan jangan sempat ini bapak ini tinggal sendiri, tolonglah dijaga, dihibur. Itulah permintaan kami dari STM Ro Rinata. Tetap bersyukur kepada Tuhan dan jangan lupa berdoa. I ma pangidoan nami. Rasa songon i ma hatangki, pahatha tamba ma i, boti ma, mauliate. Ina ma. Jadi mauliate ma. Jadi nunga songon na singkop huida hami sahat ma tu iba. Jadi ala ni dos ni roha nangkin dung sae hami sian hami on, hupasahat hami ma tu dongan natuatua na adong sian na seni do ate. Jadi ma annon. Di hamu hasuhuton na hupasangapi hami. Andorang so hupasahat nanggo sangkap hata, marlapik hata jo ahu di hamu tulang na tulang nami. I ma keluarga na marsaor tarlumobi tulang nami. Hubaen so do na sian tulang i. Marlapik hata jo ahu. Huingot do poda ni dainang na jolo. Molo adong angka ulaon ni tulangmu na so jadi ho mangulai da, alai manungkoli, manogar-nogari, manungkoli haposanna i, jadi. Jadi dohot on. Ndang na mangulai ahu tulang da, hamu do sinampuli do, i ma poda ni dainang na jolo, sahat tu nuaeng, tarsurat di bagasan pusuk-pusukku. Jadi tu songon dia pe na padosa taon, pas adong na manungkoli haposanna do. Ahu sebagai beremu, Epipus Manalu do ahu. Jadi mauliate ma. Tulang, di bagasan partingkian on, tangkas do huida hami. Songon dia parboru na tulang on, nang tu parbari, paima so sahat dope annon tu parbari. Mansai songon na lungun situtu do roham tulang. Songon i angka laengkon. Anggingku na so sahat dope tu inganan on. Boha ma na panganggo ni anggingkon tung dibereng do tulang nami on. On ma parsilangan. Jadi dohot on. Tulang, lumobi tongon manang tulang na ro sian Tondon. Songon dia pe nuaeng na masa on, nga turpuk i sian Tuhan. Gabe jolma na mangolu ingkon urusanna do hamatean. Ai ahu, hita saluhutna pokok pe, jarota pe lae na so, alai ahu na parjolo, ahu na parjolo. Tulang na burju, na godang dijalo tulang angka songon apul-apul sian na marholong ni roha. Jadi ala ni on, iba sian bereng, ulok makin holan manungkun haporseaonmu do ahu. Peop ma i tulang hata i. Ndang mangalehon poda ahu. Jangkon ma i, jala i ma antong na mehon tulang, tu angka laengkon, tu anggingkon, asa anggiat gabe boi marsogot dipatupa mandulang angka adingkon manang daikkon di tonga-tonga ni keluargana, secara pola sian tulang, dan ate. Nangkin nunga hulapit kabar nang na male pola. Jadi pastoor roha di hamu tulang, saluhutna sian keluarga marhabot ni roha, sabar ma ho tulang manjalo angka na masa on. Ba songon i ma hata na jempek na boi pasahat tu keluarga tulangku na masitaonon. Mauliate ma, songon i ma hata sian ahu songon na mewakili pengurus ni STM sekaligus sian PG. Jadi, buat laki dua on, antara on, na sebenarna na mewakili do ahu, alai anggo ahu sebenarna hata ni pengurus ni STM do, alai ahu terbuka tu hata kita na hulapit kabar i. Ndang na mamulai ahu. Dangkon hamu sude angka na uli nai, na sahat tu hamu uas na uli, apalagi na uli. Binoto, adong do dipaspaskon tu hamu songon hata apun-apun. Jadi marsogot tu di na ro pe hami marbuat-buat tu hamu, disi ma na pasahaton nami songon kita tuan yang berada fakta ada terus. Nah, jadi binoto, las ma rohamu, songon i ma jolo hata na pasahat hami, saudara muna sestek na ro, saudara muna. Bupati tano pasahat hami, mantu dua. Manang bangsa sestek, sian, saudara. Tema, tema, tema. Waduh. Jadi, mauliate ma. Parjolo ma tutu tapasahat. Jala asi dohot holong ni rohana do, boi hita marpungu di bagasan pungu pe. Parpunguan di bagasan parsahiton. Di laengku, Amang Ruben, tugas ni lae. Ia anggo na saleleng on, naeng lupu lae. Alai anggo keluhan ni lae na beda do. Mulai-mulai ari marsogot na beda do keluhan ni lae. Lae Hutasoit ma dongan ni lae na sidohot, inang ma boru Purba na gede sirim komunikasi. Sahat tu lae. Jadi, di laengku, ndang na parborhat ni itoan on na jadi sipikiran ni lae. Ahu do i laengku. Alai, ia angka ianakhonta on do na jadi sipikiran. Eban na hudokkon na bodari, unang ma tingki hu hamu lae. Asa aha pe na masa, sude ma pasahat tu Tuhanta i, asa Debata i sude na mangaturhon di parminggu-minggu ni lae, parminggu-minggu ni keluarga. Jadi mulai bodari, tong hita pasahat lae. Oke lae da. Jadi, ia na pernah si Jepri itu, molo i mata nami lae, Boston, kau Jepri, kau itu anak yang baik. Cuma, mulai nanti malam, tanggung jawabmu itu sudah bertambah. Sudah bertambah dalam arti, karena kau yang tinggal di sini, kau yang ngurus papa. Sedangkan adikmu merantau. Dan harapan kami selaku orang tua yang ada di sini, kamulah sebagai penghibur papa. Kalau papa itu termenung, keluar kau, Pak, pergi ke tempat tulang atau ke tempat amangboru. Itu aja. Dan ada kawan komunikasi. Kiranya agak enak sedikit. Biar jangan fokus di kerjaan mama, ya. Dan untuk si Jeffrey, kau jauh, Nak. Tetap, masih bisa tetap komunikasi sama papa. Melalui HP gampang. Ya. Tetap ada komunikasi. Karena kalian dua yang bikin semangat bapak ini hidup. Kalau kalian susah, pikiran bapak juga akan jadi susah. Tapi kalau kalian bikin bapak ini senang, mudah-mudahan Tuhan akan memberikan panjang umur sama bapak. Jadi, songon i nang tulang-tulang nami, harus aku dah. Jaga dia punya semangat terus itu. Las rohana, tulang. Sehat do be, apalagi kion. Na gabe nantulang nama na paingothon laengku, bapak ni si Marton, asa anggiat tamba semangat ni lae nami dison, di na laho marmurmur haporseaon. Dalam tung ganjang ma umurmuna tulang. Sai anggiat ma tongtong Tuhanta Debata na mangiring hamu, nang sahat pe hamu di tengah. Di nang songon i ma keluarga besar Manalu, tarlumobi ma i tu amang sintua Manalu. Mauliate ma dipasahat hami tu hamu di dos ni rohamuna i. Alana hamu damang i na sering tuson na mamereng, tarlumobi ma na mangajar-ajari dohot huta nami on sahat tu tingki on pe songon-songon. Jadi pos barang nami di sada ni rohamuna i, sai Tuhanta ma tongtong masu-masu, mangalepas bahasan, ganjang ni umur, asa boi hita mangalepas. Jadi seperti nai, sada kebanggaan tu hita, boleh tabereng, boleh pesan nama sipanganon hita, sangka bogawat, sarjana. Alai di balik ni agama do ari na tinggi. Sai anggiat ma di sude pardalanan ni ngolunta di on sahat tu na magereng, dengan parpanjari, tongtong di bagasan. Songon i ma hata sada. Jadi molo tinggal marsuhut lae, songon hata ni STM na konsepnya i, tabut nangke Tuhan. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Jadi sebelum tutup hami marhite ende, adong sada ayat sitiruon i to. Anggo hata nga godang ditangihon hamu. Alai on hata ni Tuhanta do. Jala on pasti do on. Didok di Poda 3 ayat 5. Marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham. Jala unang marpangunsandean ho tu pingkiranmu sandiri. Didok ito. Jadi molo pingkiranmuna dipake hamu ito, ndang tung pingkiranta mandiri sude. Ai molo taubanta tutu eda on, pasti maruna roha, alai ndang pingkiranta. Sangkap ni Jahowa do na saut. Jadi pos ma roha ni ito. Na ro do pangurupon sian Jahowa laho mangurupi ito, mandalani ngolu ni ito, aha, dung laho ito. Songon i ma jo, marende ma hita sian nomor 508, musik nami. 508, 508. Ayat 1. Sai patogu rohangki, ale Jesus Tuhanki. Sai patogu rohangki, ale Jesus Tuhanki. Golom dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong, pargogoi ahu tongtong. Dok tu ahu, hutogu pe ho tu surgo i muse. Amanami na di ginjang. Horas, na boru Manullang do hamu? Panjaitan do. Ganjang ma umurmu, namboru.